Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolonimizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Pötr, büünkü kolonimizdä laf gidecek önümüzdä pazar günü, sentäbrinin 15-indä, Evangeliyası için, bu Matveydan 19-cu glava, 16-cı sıradan 26-cı sırayadan, bir genç, zengin çocuk için, angısı istedi gök padişahlıını kazanmaa. Yakışarsa, büün taa derindän okuyasınız bu Evangeliyi. Te o insannar da, angıları nesoy sebep için gelämeerlär kliseyä, olsun onnarın da kolaylıkları, işitsinnär bu paalı Ayozlu Evangeliyi Matveydan. Buyurunuz. Akıla alalım. O vakıtta bir genç İisusun yanına yaklaşıp, ona dedi: "Ey ii üüredici, ne iilik yapayım ki daymalı ömür kabul edeyim?" Osa ona dedi: "Neçin bana ii deersin? Kimsey ii diildir, sade bir Allah. Her ömürä girmää istärsän, koru zapovetleri." O dedi ona: "Angılarını?" İisus sa dedi: "Öldürmeyäsin, zinaet etmeyäsin, hırsızlık etmeyäsin, yalan şaat etmeyäsin, bobanı hem ananı ikamlayasın hem komuşunu kendini gibi seväsin." O genç ona dedi: "Bunnarı cümlesini gençliimdän beeri korudum. Daa ne bitirmedim?" Ona İisus dedi: "Her käämil olmaa istärsän, git, sat varlıını hem fukaarlara ver, hem göktä haznän olsun, hem gel benim ardıma." Genç sä bu lafı işittiynän, kasavetleneräk gitti, zerä çok varlıı vardı. Ve İisus uçeniklerinä dedi: "Hakikat sizä deerim, ki güçlän zengin göklerin padişahlıına girer. Ve genä sizä deerim, ki daa kolaydır bir devä iinä kulaandan geçsin, nekadar zengin göklerin padişahlıına girsin." Onun uçenikleri dä bunu işittiktän sora pek şaştılar hem dedilär: "Kim kurtarabilir?" Ama İisus onnara bakıp dedi: "Bu şey insannarda olamaz olsun, Allahta sa her şey olur." Boba Pötr, yakışarsa da taa derindän annadasınız bu Evangeliya için Matveydan, 19-cu glavasını, 16-cı sıradan 26-cı sırayadan. Nicä biz dooru onu annamaa? Bu Evangeliyada, saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, bizim Ayoz klisemiz verer kolaylık, ani biz taa bir kerä bakalım, nicä Hristosun yanında peydalanardı türlü-türlü insannar, angıları, deyecez, aarardılar gök padişahlıını. Onnar işidärdilär, ani Hristos Allahımız, o vardı ölä bir, deyecez, minuniya yapan bir adam, angısı, nicä o vakıtlarda sölärdilär ona üüredici, ani o üüredärdi insanı, nesoy dooru lääzım yaşamaa bu dünnedä. Da bu genç olan da yaklaştı Hristos Allahımıza, da ona danışêr: "Ey ii üüredici." Ama lääzım sölemää, ani çıfıtların zakonnarına görä ii sölenilärdi sade Allaha, başka kimseyä. Ama sölediynän ii, lääzımdı o sölesin Allahtı. Ama o bunu sölämeer, da söleer ona üüredici. Da ozaman Hristos Allahımız onu doorudêr: "Neçin bana ii söleersin? Bän diilim, esli beni saymêêrsın nicä Allah, neçin ozaman bana ii söleersin?" Da sora söleer ona, ani lääzım yapsın te hepsi sımarlamaları, angılarını verdi Allahımız, o zapovedlär. O vardı 10 zapoved, angısını Allahımız verdi kendi, deyecez, naroduna, ani onnar kullansınnar, ani te bu zapovedlär olsunnar, nicä deyecez, büünkü gündä var türlü-türlü pravilalar, ani gitmää deyni yolda da olmasın avariya, te bölä cana deyni dä olsun te bu zakonnar, ani onnarı kullanarak bileriz, ani yapmayacez günaa. Lääzım sölemää, ani ilerki vakıtlarda bu zapovedlär, bu sımarlamalar vardı, te nicä yazılı, ölä dä annaşılardı. Diil lääzım öldüräsin. Diil lääzım çalasın kimseydän bişey. Diil lääzım bir prost işlär başka yapasın. Hepsicii gidärdi nicä bir, deyecez, inkär etmäk. Ani bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Da insan bilärdi, nesoy lääzım götürmää kendi yaşamasını. Ama açan geldi Hristos Allahımız, O bu zapovetleri, nicä deyecez, genişleder. Genişleder dä verer hepsiciinä ölä bir fikir, ani diil sade, deyecez, öldürmeyäsin, ama daje fena düşünmeyäsin başkası için. Var bir zapovet, ani kendini hayırsızlık yapmayasın, ama o söleer, ani diil sade bölä yapmayasın, ama bakmayasın kimäsä dä diil ii fikirlän, diil ii cannan da. Da o iş için biz baktıynan te bu zapovetlerä, te bu sımarlamalara, angılarını Allahımız verdi, bir taraftan bu genç olan, o hepsini dooru yapardı o zakona görä. Ama Hristozun zakonuna görä, nicä deyecez, hristian zakonnarına uje görä, o pek dooru yapmardı. Apostol Pavel söleer bölä kendisi için: "Bän kendi memleketimdä vardım dooru yapan bir adam. Ani hepsicii sımarlamaları dooru götürdüm. Ama açan geldim Hristoza, bän kaldım nicä bir, deyecez, ölä bir adam, angısı bir dä sımarlamayı dooru yapmadı." En aşaada. Da, en aşaada. Neçin? Deyni için onnar düşünärdilär te bölä, nicä deyecez, yapma onu, yapma bunu da o kadar. Ama lääzım bu sımarlamalara bakmaa birazcık taa geniş, taa geniştän. Baba Pötr, saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız, ama söleseniz, nicä dooru annamaa, ani devä taa hızlı inenin kulasından geçecek, ne kadar zengin adam gök padişahlıını kazanacek. Nicä bunu dooru annamaa? Lääzım sölemää, ani te bu, deyecez, zenginnik, o var nicä bir obraz gibi, o diil sade zenginnerä deyni ilişer. İlişer, ama başka işlerä dä. Biz bileriz, ani insan açan olêr bir, nicä dooru sölemää, bir çırak kendi günahına görä, deyecez ölä, varkana kendi zenginnii, o titirer o zenginniin üstünä, ya da bir başka işi, o ona titirer. O hep bir düşüner, ani te bu taa ii erdä lääzım olsun, taa ilk erdä olsun. Ama Allah neticedä her kerä bitkidä. Da o iş için dä Hristos Allahımız getirer bölä bir primer gibi, bir örnek gibi, ani taa kolay devä geçecek inän kulaandan, ne kadar bu zengin adam etişecek gök padişahlıına. Neçin? Neçin ki o zenginnik onu aarladı. Ani o yüklü onda o kadar, ani nicä biz göreriz te bu genç olan da, açan ona söleerlär zenginnik için, o döner ardını, brakêr saabiyi da gider. Ama baktıynan ölä onun yaşamasına, o hepsini dooru yapardı. Te neyi sımarlardı ona Allah, nicä deyecez, klisemiz, neyi ona sımarlardı, o hepsini dooru yapardı. Ama neticedä, te açan Hristos Allahımız dedi: "Gel benim ardıma, ama lääzım brakasın te bunu. Te brak da gel." Ama onu te yapamadı. Te bölä bizim dä yaşamamızda olêr ölä, ani biz hazırız hepsicini yapmaa. Ne te klisedä söledilär, bunu yapmaa, orucu da tutêrız, başkasını da yapêrız, oloylu da imeeriz, şarap ta içmeeriz var günnerdä. Söleersin, bunu da yapmayacez, onu da yapmayacez. Hepsini tutêrız, ama açan geler vakıt, deyecez, ölä bir yapmaa bir vıbor gibi. Ayırmaa deyni. Ayırmaa ya Allahı, ya da kendi tarafını, o zaman biz yapêrız başka tarafa te bu ayırmayı. Biz lääzım tutalım aklımızda, ani sade Allahımız verer bizä gök padişahlıını. Biz yokunca, nicä ayoz bobalar söleerlär bölä, sän ne kadar da götür kendini islää bu yaşamakta. Biz yokunca koyalım bir kantara senin ii işlerini hem gök padişahlıını. Deyni için sän nicä adamsın, angısı geldi bu dünneyä, angısına verdi yaşamak Allahımız, sän lääzım o sımarlamaları tutasın. Tutmazsan, taa da prost olacek sana. Ama gök padişahlıını verer sade Allahımız. Onu yok nicä kazanmaa. Nicä var nicä söleyelim, ani nicä bir ölä, deyecez, bir popaz getirer ölä bir örnek. Sän 100 yıl yaşadın bu erdä, 100 yıl tamannadın hepsi sımarlamaları, hepsi zapovetleri, sana 100 yıl da verilecek rayda. A öteyä dooru naşı? Te o için lääzım tutalım aklımızda, ani Allahımız verer bizä gök padişahlıını. Kendi, ani o kadar bizi sever, bizi beener, ani biz onun var творение, ani o bizi kurdu, o bizi yarattı bu dünneyä, o verer bizä bu yaşamayı. Da o kadar sever bizi, ani kimär sıra, nicä söleerlär ölä, ani biz açan geçinecez bu erdän, уже, deyecez, diveç yaşamaya etişecez, o zaman biz herliim etişärseydik raya, görecez orada te onnarı, kimi hiç düşünmärdik tä, ani var nicä orada görelim. Hem görmeyecez te onnarı, angısınnarı pek istärdik orada görmää. Biz, bizim celä insancılıı, biz sanêrız, ani te bu adam ii, o götürer kendisini ii, i o точно raya etişecek. A var öbürü, angısı prost kendisini götürer. Ama biz bilmeeriz onun pişmannıını. Biz bilmeeriz, ne kadar o aalêêr kendi günahları için. A var nicä olsun, ani kendisini pek islää götürdü. Bütünnä yaşamasını gösterdi insana, ani o islää. Ama Allahın önündä kaldı hep ölä günahker, nicä dä vardı taa kendi yaradılmasından. O iş için biz lääzım her kerä tutalım aklımızda, ani biz lääzım dua edelim Allaha, biz lääzım ondan isteyelim te bu gök padişahlıını, deyni sade o var nicä bizä onu versin. Ama biz, ne kadar var kuvedimiz, lääzım savaşalım tamannamaa te onu, neyi verdi Allahımız. Tamannayarak ta her kerä tutmaa aklımızda, ani kendi kuvedimizlän biz yok nicä söleyelim, ani bän islääyim büünkü gündä. Ayırılmışların da içindän olacek ayırılmış. Ölä mi? Siz bunu isteersiniz? Bilersiniz mi, bölä var bir, Hristos Allahımız söledi: "Bän geldim bu dünneyä diil dooruları getirmää, üüretmää hem gök padişahlıına getirmää. Onnar ölä dä etişeceklär. Ama bän geldim, ani günahkerleri kurtarmaa." Da o iş için biz lääzım tutalım aklımızda, ani biz günahkeriz, ani biz kendi kuvedimizlän bişey yok naşı yapalım, ama biz savaşêrız. Savaşêrız, ani göstermää Allahımıza, ani biz dä isteeriz sennän bölä olmaa. Aldıynan hepsi te Evangeliyedän nesoy var obrazlar, ani nesoy olaylar olêr onun yaşamasında, Hristos Allahımızın yaşamasında, nesoy insannar ona yaklaşêr. Bunnarı yazêr hepsi evangelistlär, deyecez, hepsi insannar, kim ani yaklaştı, onnar vardılar günahker insanın önündä. İnsanın önündä. O zakonnara görä, o yaşamaya görä, o vakıda görä onnar vardılar hem günahker insannar, ne vardı bu dünnedä. Ama Allahımız onnarı ayırêr. Neçin ayırêr onnarı? Ani onnarın yaşamasını diiştirmää, ani onnar savaşsınnar annamaa, ani Allahtan var onnara, nicä deyecez, ölä bir возможность, ölä bir kolaylık, ani onnar da etişsinnär gök padişahlıına. Ani koyvermemää kendi ellerimizi, не опускать руки, ani biz dä günahkeriz, ey, günah, ey, yapacam öteyä dooru da. Yani biz lääzım her kerä savaşalım, ne kadar var kuvedimiz, diiştirmää kendi yaşamamızı, a ötedä olacek bizä deyni davacı, sudya, kendi Allahımız. Neçinki işidersin dä bölä sözlär, ani insan söleer, bendä ne kadar günah var, bän yok nicä gireyim klisenin içinä. Ama siz nicä annattınız, baba Pötr, bakmadan ne kadar senin günahın var, hep sän lääzım geläsin yaşarkan taa bu topraktan, da sän onnarı söleyeceksin, ispoved edäsin da diiştiräsin yaşamanı bu toprakta, da sora da taa kolay olacek canına geçmää, söleyecez hepsi bu vamalardan da etişmää, ne kazandık o erä, kim biler, nereyi etişecez, biz taa bilmeer kimsey, ama savaştıynan makar ki biraz bu zapovetleri dä tutmaa, elbetki, sanêrım, ani Allah brakmayacek bir dä kimseyi. Nicä var te rusça söleerlär, не по моим делам, Господи, суди меня, но по Твоей милости. Ani te senin, ne kadar sän beenersin beni, ne kadar sän beni seversin, te ölä bana yap. Deyni için benim yaptıklarıma görä, это, nicä deyecez, hiç yok bişeycik, o nicä var bir toz gibi Allahın önündä. Biz sanêrız, ani biz pek çok işlär yapêrız. İ tuttuk büük orucu, aldık konkamızı. Ama da onu lääzım yapalım, ama biz lääzım tutalım aklımızda, ani biz varız günahker insannar, da biz lääzım her kerä dua edelim Allaha, ani Allah bizi daava kessin, te kendi sevgisinä görä bizä deyni. Herbir insan lääzım mutlaka bilsin hem dä unutmasın o işi, ani bu topraa gelerlär boş ellän, da bakmadan ondan, sän zenginsin mi, fukarisın, hep lääzım geçinäsin bu topraktan da genä er içinä giräsin. Dooru, dooru. Ama burada te var taa bir, deyecez, fikir bu Evangeliyada, açan te söleerlär uçeniklär, ani nesoy saabi, kim ozaman kurtarabilir? Kim var nicä kurtulsun, erlem bu adam, angısı zengin dä, o da kurtulamêêr. Neçin ölä düşünärdilär? Deyni için ilerki vakıtlarda zenginnik o vardı, nicä deyecez, bir ii sözlemäk Allahtan. Allahımız verer hepsicini, ne var bu dünnedä. Da o iş için insan sanardı, ani hem sayardı, ani te onda, kimdä var zenginnik, kimdä var varlık, onnara Allahımız verdi bunu. Da Allah onu kullanêr, Allah onu tutêr, da o da kazanmarsaydı gök padişahlıını, kim ozaman kazanacek? Da o iş için söleniler, ani Hristos Allahımız gösterer, ani bir dä zenginnik bizi yok nicä çıkarsın gök padişahlıına. Ama sade bizim yaptıklarımız hem bizim, nicä deyecez, nesoy götürdük kendi yaşamamızı. Ölä bir laf, bu adam vardı zengin, onda vardı kolaylık gitmää Hristos Allahımızın ardına, da var nicä sölemää, olmaa bir uçenik, olmaa taa bir apostol. Ama o bunu yapmadı neçin? Deyni için o diildi hazır demää, nicä saalıcıylan kendi zenginniinä. Onu tutardı erdä. Ama burada diil sade zenginnik, başka işlär dä bizi tutêrlar bu er üzündä. Baba Pötr, büünkü günnerdä var ölä insannar, angıları zengin da angıları hep yapmêêrlar bu işi, hep dönmeerlär Allaha, söleyecez. Sayêrlar, ani sade bir yaşamak verili bu dünnedä, da lääzım onu kullansınnar ölä, nicä onnar sayêrlar. Ama hepsi unudêr, ani isteersin, istämeersin, biz bundan kaçmayacez ölümdän, biz lääzım olacek cuvap etmää herbir kendi işimiz için, herbir yaptıklarımız için. Da, dooru söleersiniz. Ama var ölä insannar da, kim, ani, deyecez, zengin, ama kullanêrlar dooru inandı. Bir kerä dä Allahımız ölä bir laf, deyecez, sölämedi, ani zenginnik var ölä bir yük, angısına sän girämeyecän. Ama savaştı annatmaa bunu, ani sade Allah var nicä versin o gök padişahlıını. Sän kendi zenginniinnän alamayacan o gök padişahlıını, ne kadar da varsaydı sendä. Ama bileriz, ani taa ветхозаветный, deyecez, istoriyada da var ölä olay, açan vardı adamnar, kimdä vardı büük varlık, vardı te İov, angısını Allahımız denedi, gösterdi onun inanını, nesoy onda inan vardı. Te bizdä pek, nicä, diil pek islää, ani bizdä yok ölä inan, biz lääzım ona deyni etişelim, ama etişmää deyni ona lääzım dua etmää. Te bu İov, nicä bileriz, vardı ölä bir adam, angısında pek büük zenginnik vardı. Da bir gündä onu Allah ondan aldı hepsicini. Da gösterdi, ani zenginnik onda diildi ilk erdä. İlk erdä ona Allahtı. Da sora Allahımız genä ona verdi. Taa nicä üstün, ani taa çok, ne kadar onda daje vardı da. Da o için lääzım her kerä bunu tutalım aklımızda, ani hepsini, ne var bu dünnedä, verer bizä Allahımız. Bän hep ölä bu programada isteerim çizgilemää, ani var ölä insannar da, ani zengin, yardımcı olêrlar büünkü günnär fukaarä insannara, yardımcı olêrlar kliselerä, ama istämeerlär kendi adlarını hem dä laflarını sölemää. Bu da çok eder, baba Pötr. Dooru söleersiniz. Ne kadar var bütünnä hristian istoriyasında çok kerä var ölä adamnar, kim, ani hiç istämeerlär, ani onnarın adlarını burada metinnesinnär onnarı. Ani te o metinnik taa islää olsun, deyecez, gök padişahlıında. İnsan verer kendi bolluundan, ani o işledi, kazandı o, deyecez, parayı mı, başka işleri, da o getirer onu nicä kliseyä, nicä verer fukaaralara, ama savaşêr kalmaa bir tarafa, ani, deyecez, verdiynän o parayı da kliseyä, insan, kim ani burada işleer, çekederlär dua etmää, söleerlär: "Şükür, Allahım, hem ver saalık o adama, taa uzun ömür." Sölämeerlär onun adını, ama Allah biler, kim verdi. Allah biler, kimä lääzım erleştirmää bu, deyecez, bu işleri. Da o için lääzım tutalım aklımızda, ani biz ne kadar da ii hem faydalı işleri yapêrsa, bir kerä dä lääzım onun için herbir köşedä annatmaa. Bizä deyni var örnek, o Hristos Saabimiz, angısı ne kadar da yaptı çok hem büük iilikleri insannara, onnarın hastalarını ilaçladı, onnarın büük zeet çekän, te bu duhlardan, kim ani vardı, kovaladı şeytannarı hepsicini, ama bitki-bitkiyä sölärdi: "Kimseyä sölämeyäsiniz bunu." Da te bu var bizä deyni örnek, ne kadar da ii işleri yapaceysa, kalmaa bir tarafa, da insan şükür etsin Allahı, ama diil kendini, seni. Benim bobam raametli deyärdi, ani bir gözün gördü, öbür gözün görmedi. Bir elin verdi, öbürü vermedi. Da, ölä, deyni için bu yazılı genä Evangeliyada, bobanız da sölärmiş Evangeliyadan ţitataları, ani bir elin neyi yapêr, öbürü diil lääzım annasın da. Hem gözün içindä, hem bölä. Da o için lääzım bunu tutalım aklımızda. Ani ne iilik yapacez, o kalêr bizimnän, deyecez, saklıdan olsun. Da Allah göreräk bizi saklıda, o verecek bizä deyni, soracem, ne zaman lääzım hem faydalı bizim canımıza deyni. Ne yapêrsın kendinä deyni, ne verersin genä kendinä deyni. Dooru. Te o, kim o bütün üreendän annamayacek Allahın baş kanonunu, deyecez, zapovetleri, kabledämeyecek ne Hristosu, ne dä onun üürenmesini. Pek bir gözäl fikir, hep buradan alınmış bizim büünkü Evangeliyadan, isteerim taa derindän söleyäsiniz, nicä annamaa te bu cümleyi. Nicä sölemää, söleyecäm bölä, ani açan adam götürer kendi yaşamasını ölä, nicä o isteer, nicä deyecez, kendinä buyruk. Yok onun önündä Allahın sımarlamaları. O düşüner, yapacek nasıl isteyecäm. Te nicä taa ileri programada bän getirdim bir örnek. Ani büün pindiynän, deyecez, maşinaya da gideysin, nasıl isteysin. Bakmêêrsın, ani yanêr kırmızı şafk, bakmêêrsın, ani nesoy var znaklar yolda, gideysin, nesoy isteersin. O zaman, bekim diil büün, bekim diil sabaa, ama öbür günä, nicä deerlär rusça, рано или поздно olacek bir avariya. Da bundan olacek, deyecez, zarar nicä kendinä, ölä başkasına da. Te bölä kanonnarlan da Allah ani verdi bu sımarlamaları, bu zapovetleri, O verdi onnarı o iş için, ani insan bu yaşamakta savaşsın taa az günaa yapmaa. Ani te bu, bileräk, ani diil lääzım bunu yapmaa, diil lääzım onu yapmaa, insan savaşêr korunmaa. Korunmaa neçin? Neçin hepsi çekedäsi dä, nicä isteer, ölä dä yaşamaa, olacek te ölä haos, olacek, te nicä dedim, yolda avariyalar, da olacek zarar nicä kendinä deyni, nicä kendi yakındakılarına deyni dä. Biz bileriz, ani çok sıra, açan olêr te ölä diil ii işlär bizim istoriyamızda, deyecez, в человечестве, da, insannık istoriyasında, açan kimsey kimseyi dä öldürmüş. Orada zarar olêr sade o adama mı, osa olêr çok insannara mı? Olêr çok insannara. Hem zarar olêr, kim ani öldürmüş, kimi ani öldürmüşlär, onun senselleri, hepsicii zor çeker sora. Te bölä, deyecez, bu erdeki zakonnara görä. Ama ne olacek bizim canımızlan taa öteyä dooru? Biz te bunu lääzım düşünelim. Ani burada biz zor çekärseydik kendi, nicä deyecez, güüdeycesinä, açan yaşêêrız burada. Ama nesoy taa olacek, taa çirkin, taa tetsä olacek bizim canımıza deyni. Biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Ani ne kadar biz yapêrız taa inkär ederiz te bu samarlamaları, taa uzak durêrız Allahtan. Onun için Allahımız söleer, ani bunnarı yaparsaydınız, var te bu 10 zapoved, ama bu 10 zapovedin var nicä toplamaa iki zapoved, nicä söledi Hristos Allahımız. Ani sän lääzım seväsin Allahını senin bütün üreendän, bütün senin kuvedindän, hem dä yakındakını nicä kendini. Da te bu iki zapoved var, angısında toplu te bu hepsi öbür zapovedlär. Hepsi bir erä. Biz lääzım sevelim Allahımızı hem sevelim kendi yakındakınımızı. Bunun için söledi taa İoan Bogoslov da, açan söledi, nesoy var nicä sän seväsin Allahını, söläsin, bän severim Allahı, bän beenerim Allahı. Açan sän kendi yanında oturan insanı sevmeersin, angısını sän görersin. Da o için biz lääzım tutalım aklımızda, ani biz sevärseydik insannarı, biz onnara iilik yaparsaydık, biz onnarı metinnärseydik, ozaman biz, nicä deyecez, rusça deyecäm, посредством людей biz vereriz metinnik Allahımıza da. Boba Pötr, bän dooru annadıysaydım, siz annattınız kurallar için, nicä angıları kalma Allahtan, hep ölä erdeki kurallar için dä, herliim insan onnarı tutarsaydı, elbetki, taa az bela da olacek bu yaşamakta, hem dä taa yakın olacan Allaha. Dooru, dooru. Nicä söleer bizim Kurtarıcımız, tekrarlêêrım, kim o tutamayacek Allahın 10 zapovedini, verili Moiseyä, boşuna uurayaceklar gök padişahın kapularına. Bunu nicä annamaa? Lääzım sölemää, ani te, nicä taa ileri sölediydik, Allahımız sade verer bu gök padişahlıını, hem Allahımız var nicä bizä ölä bir obraz gibi açsın kapuyu. Deyni için biz, bizim tarafımızdan biz ne lääzım yapalım? İnsana verildi hem kolay kurallar. Te yapacınız te bunu, te bunu, te bunu, da ozaman bän sizä verecäm gök padişahlıını. Yapmarsaydınız, başka türlü, başka türlü olacek. Da o için biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Ani yapmarkan, istämärkän kullanmaa te o sımarlamaları, angılarını verdi Allahımız, biz bileriz, ani biz kendi kuvedimizdän etişmeyecez gök padişahlıına hiç bir kerä dä, deyni için onu sade verer bizim Allahımız. Ama te siz, nicä söleyecez, klisä izmetçisi, söleseniz, ne soy savaşmaa yapmaa ölä, ani tutmaa bu 10 zapovedi? Çünkü onnar yazılı Allahtan altın, söleyecez, hariflärlän, ölä mi? Ama nicä tutmaa da, nicä savaşmaa bu işi yapmaa? Lääzım sölemää, ani bunun için genä sölediydi Hristos Allahımız, açan çıktıydı nasaat etmää insanın önündä, o ölä söledi, ani verildi te bu zapovedlär, biz onnarı bileriz, biz onnarı tanıyêrız, biz bileriz, ki onnarı lääzım kullanmaa. Ama onnarı o genişleder da verer kolaylık, ani biz onnarı taa doorudan annayalım. Te deyecez, açan var bir zapoved, angısının adı, ani rusça deyni не укради, çalmamaa. Allahımız söleer, ani diil lääzım çalmaa. Ama taa onu genişleder da söleer, ani sän diil lääzım çok göräsin dä. Deyni için te bu çok görmäk girer hep o zapovedä. Ani sän çok görärkän, senin canında, senin üreendä olarsaydı te bu çok görmäk, o çekeder işlemää. A bileriz, ani öbür tarafı, deyecez, şeytan, o işleer. Savaşêr saa hep bir getirtmää aklına bunu. Da git-gidä etişeriz te ona, ani olacek te bu çalmak. Hep ölä, deyecez, öldürmemäk. Ani diil lääzım insana daje üfkelenmää dä. Te bu üfkelenmäk, o genä var bir günaa, angısı işleer te bu zapovedä görä. Hem başka işlär dä hep biz aldıynan Evangeliyi, biz onu okuduynan, biz görecez çok cuvapları bizim yaşamamıza deyni. Onnarı kolay bir taraftan te okuduynan kolay tamannamaa. Ama çekettiynän tamannamaa, biz göreriz, ani biz yapmêêrız te bu da zapovedi, biz götürmeeriz dooru öbür dä zapovedi. Te nicä var başka zapovedlär, ani lääzım saymaa sade bir Allahı. Ama bizdä olêr Allah çok. Allah olêr diil sade angısını biz inanêrız te geleriz kliseyä. Ama bizä deyni Allah kimäsä dä olêr Allah onun, deyecez, karnısı, kimäsä dä olêr Allah onun zenginnenmesi, kimäsä dä taa başka işlär, da olêr taa ilk erdä te o işlär, angısınnar kalêrlar burada erdä. A can, angısı lääzım inansın bir Allaha, angısı lääzım tanısın sade bir Allahı hem ona baş ursun sade, te onu biz unudêrız. Boba Pötr, hem dä çünkü büün annattık bu 10 zapoved için, sanêrım, ani lääzım onnarı okumaa. İsteerim okumaa onnarı rus dilindä, hepsicii annasın deyni. Ama sanêrım, ileri dooru Allahın yardımınnan biz yazacez bir programa maasuz, angısını adayacez bu 10 zapovedä, da herbiriniz için siz ayırı-ayırı annadacınız, ne onnar söleerlär. Ilk zapoved: «Я Господь Бог твой, да не будет у тебя других богов перед лицем моим». İkinci: «Не делай себе кумира, никакого изображения того, что на небе вверху и что на земле внизу, и что в воде ниже земли». «Не произноси имени Господа Бога твоего напрасно, ибо Господь не оставит без наказания того, кто произносит имя Его напрасно. Шесть дней работай и делай всякие дела твои, а день седьмой Господу Богу твоему. Почитай отца твоего и мать твою, чтобы продлились дни твои на земле. Не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего, не желай дома ближнего твоего, не желай жены ближнего твоего, ни раба его, ни рабыни его, ни вола его, ни осла его, ничего, что у ближнего твоего». Ne isteerim sölemää, ani çok saa olun, ani buldunuz büün vakıt da ölä derindän annattınız Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günü, sentyabrın 15-indä. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür sizä, hepsi klisä izmetçilerinä, çünkü göreriz, ne olêr, ama siz savaşêrsınız ileri dooru okumaa Allahın, söleyecez dualarını da, angıların hatırınnan büünkü günnär bizim var kolayımız yaşamaa, sevinmää, görmää gökü, görmää günü hem dä görmää avşamı. Hem dä programanın bitkisindä isteerim okumaa pek gözäl fikiri: Allah bir. Yok başka allahlar Kurtarıcıdan, İisus Hristostan kaarä. Ondan hepsi çekiler, hepsi olêr. Onun hatırınnan insan bu dünneyä geler, insan yaşêêr hem dä geeri ona döner. Bütünnä kuvet Onda, yok taa büük kuvet Ondan kaarä. Günün, suyun, soluun, taşın da kuvedi var Allahın büük kuvedi. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani bizim programamız yaklaştı sonuna, hem dä büünkü kolvermemizdä söz tuttu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.